whakata. Ulu whale mai. Atira fia le malama. Ona whotu lea o me mea o le taia fo. E whaho sofia ai mo e maluanga. E whatu whatunga. Masa via fina o le tangata sofu. O le fōwhanga rea tu. No ia whai hai le langi. Male lalo langi. O le ia whai lea o le sami. Male lau ele ele. Ue e whaiala au e pau. Ma mea ola umba o le nau ele ele. O le ulu whale mai lea o le nalo langi i whawhawanga. Ua sila sila atu o ia. Ua le lei ma atotoa. Ona ia whai ai lea o le tangata i lona whatusa pa ia. O le ulu ai tangata. Ma le ulu ai whiwhini. O le ulu whale mai lea o le tangata i le larolangi. O tu ina ya te ya o pune. Pune le fato ama ye jena. Ai tasi la wale la awe le o ai la pune. E sare la paia. Pe ai e foi. Ne aua pai ai. Ale aua tofo ia. O le ulua ia ngasala lea i le nalolangi. O le ulu whale mai lea o le ngasala nalolangi. Ua sila fia e le atua lana au auna o noa. O se tangata ame tonu. Ma se tangata au si tai ma whanongo e le atua. O noa ma lana ama. Malana fana. O fitalai le atua ialo. Noa. Ia e whau se ma. Aua ore a o mai ne nono e naloranga.
ua o mai le lolo i le lalolangi ua whaumatia ai le lalolangi tuai ai toe ai na o loa malona ai o le ulufale mai lea i le lalolangi fou ua te pena ina i le tu talo fai le tangi au e o Israel i le polonga i whainga sawa ale tupu e mana tua ai nana pero fecha o mose sa awina atu i le tua e whaola mai no le nuku i ai picho sa nei mawhai le tupu wharao ai na mea le mala muli muli le fasio tia o ulu matua umo ai kupito ao le toto le tupai ma moe sa fai ma fai longa o fali o Israel ua ulu fale i whaingata ona ole le whalongo ma le leusti aia le tangata ua ulu fale i le manuia le toto le tamai ma moe o le whailonga o le fia fia o le whailonga o le sarotonga ua ta pena ina e le atu o rona le alama le na le nuu ua saoloto ona o le alofa o le atua i lolo ua sila pia e le tua ua saoloto lolo sa le tua uno ina e le tua Lona nuu o Israel
ia petalai ia Mose i lungo le maungo Sinai. Mose. O tula fono na. Ye alu. Malau i lungo lo no. O a whaingata. O a whawhita uli o le savalinga. Tula fono na Mose. E lima taita ina ai lo lato wola. Au yate. Se vai luen. O tula ono ia o tū i na mai. Lima taita ina ai lo lato wola. O le ulu fale mai lea o tula fono o le tua. E maa natu ai so se tangata ke amisiano. Tala o le whiarenga fōu. Le leo le fia. Ua liu tino tangata le upu. Ua whanau mai le whao le tanga larolanga. I le langi ma le lalangi. Ua ulu whare mai le whao la tanga i le lalangi. Ua tupu ai le soifua o le li whaola. Sa whai mana masani le ulu whare atu i suna. E ao atu ma whairo atu le whina ngalo rona tama e ne ngata i lea sa ia whamalosi atu fo i le usu a o le tua whine fo i le upu o le atu sa ia whailo ai atu fo i so se tasi. O le whailonga o le tutu fatasi. O le whailonga o le fia fatasi whanau. O nei, o le alefa, o le omeka. Le mua, o le muri. O ai ngai, ia o tōmui. Ua matua le soifua o le ali whaola. E le ngata i na tāna i na whina ngalo o lona tama. Aua whaatino rana ngā luenga whawhaola na wina mai o ia i lona tama. E whamaro lo i e mami. Whasau loto i e o sai tia.
Ona o whainga le li I o le nalanga. Satanie. Malu I oi. Ele ngatai. Wakatai Yesu. Wakatai mua ona. O te muli ati oi. Ele ngatai lea. Ao isi foi mai. Yesu. O e u fia va ai le lalo lagi fo. Yesu. Alofa mai. Wakatai Yesu. Ua ofa ai. I le lalo langi fau. Yo e le au fia. Ua unu fale le tangata mai le salo tonga. Malangona ai le leo le fia ma le whaftai le tua. Ona olona mana o whawa. O le taununga le nei. O le ngaluenga na wina mai ai o ia e lona tama. Mo le lalo langi atu. Usi lau silisila. Walau walau.
Ola fuli e sele maa mai le ngotu tuma. O sila palau.
Ale wali niwele. Wala ka fai bai money. E money lava wa tatu. Le tuma maule. Ulu pale ai jinga le ta. Ya matai oi, ya matang po. Manui ai oi. Manui ai. Ya, lepas ia sama tu harus nanti. Langsung kan boleh terbang. Bayi yang mana sudah terbang. Kalau tahu nama dia fiti, dia lah tu bayi. Ya dia lah harus masuk pesa muli. Ya elah perjalanan fiti. Ayah lopai. Kalau apa ini ayah Yesus. Ya, malo. Amai tak berpat jelo mai tak tu faham moe cara nak tak kena ini, sebab mai
Pitri ya malo pa petele mo tapunanga maya. Malo lawa lo sai. Tai ya te balawatu ya tato u malawa lo kutuga me papo ya sumalo tonu le la famaya tato. Apiap